Lalok ai tanang dah. Barasiah lalok tu pueh deh. Karena lalok lamo nak pueh deh. Anu ya, perasaan. Sentak aja, eh. Ayo. Gasah tu. Bismillah. Biasonyo tu sida tu duit sakali ndak sakik dah. Iyo. Oh, nan kaduo duit sakik. Kaduo sakik, katigo. Au, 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 kecek. Iyolah, jelas. Tapi badan ni kuah. Ina cerah tubuah, naiak tubuah tu liak. Iyo. Kau nak lah pasi, ibo, caliak pasi. Nyo mungkin maso siang ndak lah buek dulu dah. Otak ati masih ni tu. Jadi kadai tadi nyo. Kadai taruih ni tu manga, kadai ni godok, eh. Iyo mudo. Barasiah balaki ndak tahu mano je keluar. Oke, kumpul. Ndak tahu mano je. Tu sisa nah. Ah, lekek ah. Ah, ah. Mana lah. Makan ni. Caliak urang masuak anu tu, nan paneh di dalam panyakik tipus tu kan talalu tinggi paneh. Wah, sakali uik kan sehat no, tipus. Ndak uik, buik itu. Uik. Ambuik ko tangga, dah wai tangga ni. Itu panyakik tipus. Sadangkan babau muluik ka, waktu badok ko bau ni, dah uik pungguang dak bau ni muluik madok awak liak ko taruih. Dak bau. Hilang bau ni tu. Nyo ampun awak deh, badan paneh tu tembaknyo ka muluik tu ampun awak deh. Badan kan sayua je lah, eh. Iyo. Makanan anu je, makanan paneh je taruih. Badan masih ya, paneh di dalam. Kok dibuek karajo yo, eh. Kanai paneh, sinan maretek, dapek paneh sinan tu. Angin tu, anu, ndak tahan, eh, paneh, lelah, eh, tu. Wah, cubo urang ndak tahan paneh ko. Tali ka mato anak kanai apek dicaliaknyo padiah, yo. Awak buek kapalo tu, tuan, yo, mandarau tu. Siap. Caliak lah paneh ko ndak tahan ko. Yo tahan caliak. Ko ndak padiah. Matoari tagak nan paneh kuaik tu, manyingik tu. Talok deh. Pakai kain anu dak? Pakai. Apa ikan enak? Kain tepi. Kuah lah kan? Kuah, ni kuah baju kumang banyak kecil. Alah. Kalau baju tadi, itu kau suka, waktu baju lain pakai. Ini udah tua tu, ya Allah. Tenang. Tapi ini. Mauik ko ndak buliah tabaliak. Ka jantuang lagi. Ya. Ko malapeh angin ka main ya. Ako lagi kato, jantuang kacang. Ko malalui gayuang ka siko tu. Masalah lah. Ya. Taruih kato ni. Kalau salam ba takana urang salam deh. Anu, tantang. Ya, buliah saliweh tu. Wah, gini, wah, bebas sajo salah, anu lah. Wah, ikhlas ke. Ndak ikhlas. Takuik-takuik, jual jari, ya, mangana. Kalau wah ikhlas sajo. Ko dapek basalam awak ko nyo. Ha. Nah, Nabi Khidir ko ampu tulang ko nan ado doh. Ya. Tu mangko jabek dengan salam ko. Oh. Kalau nak ampu tulang inyo tu. Ndak ado tulang ampu ko. Inyo tu. Nyo marupo, nyo manyarupo model urang banyak ko. Baa bantuaknyo nyo. Itu tando urang nyo. Tulang ampu suok ko nan ado doh. Nabi Khidir tu. Putuih ampu nyo, dah. Indak, ndak putuih doh. Ndak ado. Tulang e ndak ado. Tulang e ndak ado. Iyo, tulang e ko, lambuak e nyo. Cuma nyo awet je tangan e ko ampu e nyo. Ampu e awet, cuma tu, lambuak nan solah tu, solah tu indak. Oh. Itu mangko basalam bajabek tu. Urang ndak mangarati doh. Namo takuik di gayuang urang. Kalau awak mamuah, ndak takuik je. Partamo, salah tarimo. Anu. Awak ndak ado kacek. Iyo. Iyo, awak ndak ado kacek ti, bang. Anu. Ndak ubah makan ko doh. Makan ko bisa diracun doh, agak pa. Awak baka berang, urang letak ni aia, awak sitia. Sakali iyo rasiah letaknyo nyo. Iyo. Awak sitia, awak asuak ka daging racun. Cubolah minum. Ndak usak dek urang. Kalau buek tu, berang Tuhan tu. Tapi kalau ado tanyo, minumlah. Tu tataha agiah. Dengan bismillah, yo ko agiah ndak ko, ko ubek doh ko, dengan minumlah. Yo barasiah tubuah ado. Indak ko ubek, eh. Yo, indak ko ubek. Nan magiah nyo, nan ka minum dek. Alasan. Ndak ko susah yo, ado. Ngan di Sitiya ko nan mambunuah samo urang. Jaleh nyo memang pantang kecek e. Bobek pantang batimbang tarimo bajawek e. Pantang ko de, de. Tu sudah makan. Tu yo bayo dek nyo. Langsuang ilek dek. Mano ka ilek e pulo? Nyo lah timbang tarimo bapantang. Tigo ndak ko kanan. Dipegang lapeng ini. Ko nak kuaik gini ni. Nak kuaik ko sakik ko. Iyo, manahan. Ko. Samo kaki, ko nan pulang baliak ko. Kaki. Babantu ambiak di ko. Baban ni kuaik. Iyo. Iyo, baban tangah duo, labiah dapek deh. Ko saparo, saparo ni ndak, tolok deh. Saparo taragek. Cuma maubek ko dulu ndak ado yang stroke dulu, ambuih ko lai. Tu tahu yang ni, nah, sai. Ndak ado nan indak bajalan deh tu. Ko mintak tolong uruik urang sudah tu, tu mangko mauruik yo ndak ado pereh sampai kini. Ndak ado balatnyo, batanyo tapi ndak uruik. Balajar awak ndak ado. Saluruah tukang uruik, iyo lah awak mauruik, eh. Yo. Kalau anu, kalau HP kamera ko gati wa, tu nyenyek nomor agiah je, HP tu awak tu je. Urang di Padang tarimo, urang tibo. Oh, kamera ko. Kamera tu makan e kama nyo. Ha, sakik nah. Ha, ha. Yo, daruak se. Ako sapi duit, beloh, tu kini tu. Padahal kunjuang tu. Pik, urut nan atok, Pik. Pik. Urut nan atok, Pik, sehat, Pik. Mulut lah, mulut. Tu model. Urut lah. Sebab Pik tu kurang, anu, kurang sehat, Pak, ya. Anau, anau, uwi den janjak tangan awak, sisil tanggo, jo sidi tu. Beloh, awik. Nan luih tu cucu awik mah. Luih tu lah, awik. Apo, awik? Karak ko pabilo bulah ado masalah badan, eh. Sakik-sakik badan, eh. Ya, nyo manyabuik nak pandai. Awak umua sabulan bayi awik mah ado batuak ta. Kena ma anu dah. Manti batuak eh, apo lo ka lagi ubek ndak ado. Awik anu. Ado, ado mano, mano sagalo macam, ado mano. Siap. Nasir. Oh, Nasir. Nasir. Baik, kena. Lain lah. Nasir, nyo basuntik tu, ramai tu. Iyo. Ramai. Basuntik taruih je mudah deh. Masa ya, ya, suntik taruih. Ndak suntik, ndak suntik. Baik, dituruik je. Ndak suntik, ndak ribau. Nah, betul sekarang. Di badan ni nan bulek. Gadang lah, eh. Nyo aluih sari, eh. Kini gadang badan, eh. Bulek. Panggalak sangaik, eh. Urang nan beti je den nak tu. Kalau samalam alah deh, tiang panjang. Eh, tiang tu kan taruih. Nah. Rasaki. Pindah-pindah tangan ni. Iyo, rasaki sangaik kuaik. Dia basamalam tu kadang ado mau pergi, kat meja. Enak tu. Iyo. Enak. Belakang ni. Iyo. Nasi kol lah ni. Bila anu si Joko. Joko sakik malayun deh. Sakik tu buta. Joko. Urang baru namonyo. Ka, tu lain kan. Mereka meja kursi malian si Joko tu. Ana kabutuhan sisi dulu nah. Nang, diangkek SD tu mah si Joko. Ambil, waktu lari di dia. Pak, ko nan payah lalok rasah lai ko. Kalau buliah duitnyo kamari ndak buliah dak. Dengan duit dia tu, satu. Awak urang sawan ya, pambiaklah. Kalau di kampuang masih bijing tu, sakali duit awak sawan ni. Sampai kini ndak pernah buliah. Ko ndak ateh pado urang jatuah ronda. Wah, sakik badan macam ni nah. Ha, ha. Sakik ko. Ha, ha, ha. Cincek ah. Ang pun ado sakik, urang badan ni. Angin tu raso sanawa. Mana eh angin mau dalam esor, wah. Ha, ha. Angin tu nanya. Tu sanawa deh. Letih mau angin tu. Tapi agak bakerok, wah, nan banyak angin tu. Agak bakerok warna si merah, saparno merah, saparno merah. Ndak lamo yo, wih, dak, santai. Tapi merah deh. Nyari dikeluar, nah, nak keluar tu, tak tinggal dalam ni kan. Ndak, uik pinggang tu koko. Yo, uik pinggang awak mangkuak nasihat. Tahan dulu. Anu tu deh, pinggang tu deh. Ko tiang. Tulang langgusi tu. Ya. Langgusi ko pabeso lo beso ya. Mo tenang dok sicak mancicap dah. Mado gedang pinggang. Tigo kali wak dulu ni, sampai kini cak pinggang luih. Cucu cek nan panangih tu. Ah, sampai kini ndak ado panangih je cucu. Nyo ado ganggu, ado nan mangganggu tu yo. Tu unjuang kisah. Nah, ko nan paminggang lah. Nah, nah. Nah, ko. Ha, ko. Ko nan sakik tu. Ha, ha, ya, ya. Tatahan angin ya. Ha, ha. Tu lambek kaki awak mangkek jalan deh. Ko sakik lo deh, ko. Ha, ha. Banyak ko nan manahan. Ha. Sakik lo ko mo pado ko. Ko. Ha. Jangan sakik lo. Pinggang, wah, iyo ndak buliah ruwik doh. Kanyo arai ginjal nah. Wah, pernah maruwik pinggang nah. Iyo kan sakik pinggang. Iyo ndak tahan. Iyo di atas sini doh, labiah tuo baban urang sakik pinggang tu. Aman tu baban. Dikatis ya. Rumah saparno sehat sabarang, mantap sabarang. Lah duduak kusi ge santai, jenteng kaki ambuang, manangih je. Lah kaki tu lah manangih je. Cari lah, eh. Iyo, ko nan baiak ni, ko. Nah, nah. Ko, ko. Ko ndak. Nah, di sini ya. Ya, nah, ada satu. Kapak namonyo. Eh? Kapak namonyo. Iyo, kapak tulang tu, kapak, ko. Ah, kadang tu busia banyak namonyo, urang namonyo. Mana ka kejam urang namonyo, urang namonyo. Busia kami tu, busia. Awak, sandari lah, eh. Kemal dulu tinggi sabalah, urang pak bagini lah, ndak baa. Banyak uwik mah. Kan duo kali uwik gitu. Ini ado uwik dah, nak? Ado uwik dah, nak? Ni anok deh. Awak sonai kamu tu mintak tolong urang tu, eh. Ndak awak diam nyo. Ndak ado urang mintak tolong, mau nak awak padiam nyo. Iyo. Ndak mintak tolong tu, anu, eh. Sabuik rumah awak mah lah samurak, eh. Baliau bek, baliau bek. Awak pegang. Mau bek awak tadi, kuat je awak cepat. Baru tempat bek awak teh. Entak dang buinyo ko, ndak talok bek tu. Gitu. Buinyo ko deh tu. Deh. Baru, sampai kini tu. Ndak samurak dah. Apabilo ramai awaknyo, wawuik ni, malam ko, wawuik pagi karajo je, tinyo. Nyo awak ni ndak bakarajo, nyo karajo, ndak bakarajo, talok deh, no. Nyo ari malam buah. Lo, ayo lah, bang segar samalam. Awak tu ndak damam lo, nyo. Padahal damam lo, barang banyak, wah. Tapuah damam bae tadi. Cuma awak lah bakato di awak sering duduak tu, awak sehat je nyo. Babeda pado urang ko. Iyo, rumah ndak nampak awak damam belang dah, ndak nampak, eh. Awak kato saban hari siang lah. Padahal lapau tu, dia batutuik lapau jam 2, jam 2 pulang. Jam 3, tutuik lapau tu jam 3 pulang tu. Cuma dari ma batutuik lapau tu, je. Tangah 12 tutuik tu, lagi lah pulang lai. Bodoh takana rumah awak dah. Hah? Bek karano madang mauruik urang tu, yo. Bukan manjua minyak uruik. Awak mambuek? Iyo, awak mambuek dijual. Madang tukang jua, pambersihan. Ado minyak uruik awak tu, ai. Ado dah. Minyak uruik ko sanang lamonyo tu. Sarai madang nak, pewangi tu. Supaya anu wangi. Sarai wangi. Iyo, sarai wangi. Wangi tu rancak mah, minyak uruik. Ado di kampuang Ciandin, sabalun daun-daun ko minyak uruik, eh, tahu. Oh, iyo. Ini tukuik rumah tu. Bungo ampai tu mano? Bungo ampai kan? Ampai. Sanang ubek anu, eh, daun sungai kuciang. Tukuik rumah tu ditatanam, eh, sado, eh. Nah, tu dibuek ubek. Iyo dibuek ka ubek sado. Iyo. Minyak uruik. Iyo, eh, banyak lah jalan, eh. Di tangah tu sado. Sudah tu lah bara tahun stroke, eh? Baru, bulan, 2 bulan lah nyo. 2 bulan? Iyo. Bo nyo lah tibo di siko nyo ado lai. Nyo sehat ni. Bo lamo tibo siko. Bo lamo tibo kampuang ni. Karano barang kan? Ah, buliah tambah duit, tambah paso tu, ah. Iyo. Baru tambah paso tu, eh. Ndak bagerak tangan, ndak bagerak doh. Kaki ndak bagerak doh. Kini kaki lah bagerak. Iyo. Urang ka managaknyo, arah tu ditatagaknyo sabanta ni. Bacubuikan dalam busian ni, bisa cubuikan. Iyo, iyo. Bisa ni nak panjagi awak daerah bumua no, nak. Kadang awak sumbayang, panjagi, ayo, mangaja dia sumbayang awak. Ah, tu iyo. Nah. Pahala. Ha, tu nyo. Panjagi ya. Ha, pek lah. Kalau awak tu tantu, Pak. Ha. Sanang awak tulang bucua, napas awak lapeh dek. Ha. Kecek lai. Ha, nyakek lah. Ha. Awak jaleh manyabuik tulang bucua, kato awak. Ya, iyo, ah, kalau liamar manyabuik tulang bucua, cano tu. Ya. Sinur tu. Sinur ma ko? Sinur nan stroke tu. Eh, inyo pandai lo ni tu, weh. Ah, ndak, mancabuik tulang busia, cabuik tulang busia ni, cek. Oh, iyo, pandai ni tu. Dicokehnyo kukue, Pak. Oh, iyo. Iyo, liamar den buek tu, Pak. Iyo. Asa anu, awak tulang, cabuik tulang busia, awak nyo mah, cek. Iyo. Ba, coba pandai, Pak, cabuik tu, cek. Ndak lah tu, Pak. Dangak liamar samo jo kayu pungguang itu. Kareh. Iyo. Awak ni bisa lah manjik tu lah. Ade, dek si Nur tu bisa deh. Baco deh. Ah, mati lah. Sakali jangek tu salang tagang liamar ko. Kareh. Iyo. Mau uik mah. Jalo uik lunak ai, tigo kali uik yang warah lah. Tasalia dengan awak deh tu nyo. Angin urang tu lapeh jangek ko tagang. Cari sida tu, cek, tagang jangek tu lah, lah tigo kali uik tu. Nah, cerah, ko ndak pasi. Awe ko ujung jari ko. Datang ko, payah jalan tu itu. Nak tahu, nak mula uik mah tu. Nak bunyi datia tu, payah jalan kaki betul sikit. Ha, pamenggak kan naik tu. Iyo. Pamenggak kan naik. Tibo-tibo inyo, cek. Iyo, badia, itu awak nan ka manangguangan. Ndak baa doh. Dumah. Manga mulia tu ya, lah duo kali lumpuah tu nak di jalan pulang ka Kumara tu. Lah duo kali lumpuah mudo sangkek awak. Mulia tu. 59 lah lai, ya. Lah duo kali lumpuah, eh. Ah, jaleh patang kalam ari lah, lah tasawua lumpuah, lah rabah, wah, tanyak, coa, ndak lamo buek. Tu ado kecek tu ndak bae mo kecek. Ah, tu alah lupo, Bu, weh. Sudah, weh, sakali tu tagak lansuang aja. Nah, bisuak ulang sakali lai lah. Kadang lai tu lai. Yo kadang, eh. Ah, kini anu deh, masuk jari ah. Nyo guguih lah model tu. Guguih panjari ah. Guguih lah apo urang dia jari ah. Bulu tu. Ko nampak uik ah, usus lah, Pak. Apo uik ah? Pak. Nah, kurang makan siko uik, apo uik yang sakik siko uik. Nah, mah tu. Ko, ah, ko. Nah, ko lah buah rematik nah duo. Ko. Oh, palitak mana? Eh? Palitak ni ko? Palitak ah, tambah litak pun kayo. Yo, manih nasi dia. Iyo. Sida tu, kan sida tu dah mau makan, mau lalo rawi bakakaweh kecek urang anu tu. Wah, laso-laso kaweh lalo eh, cek. Tu dah kacerah tubuah sudah. Yo nak cerah tubuah tu liak. Baru lah tigo kali jadi tu. Baru lah 2 bulan pulo yang palitak tu kan. Pagi tu, wak, sabab wak makan sanjo sabalum magrib. Tali, tali gagai baelang pagi ko. Panai angek tu. Ha, kan, ingan lo. Urang kan amuah manantang model tu doh. Wah, kutuk muko nak tu. Ha, nyo batantang panyakik ko amuah yo ado bakuek. Kalau bamamalen, mamuah. Tu darah awak tambah dingin, eh. Maringin, eh. Kok lambuang kuat sehat bana nyo. Ah, ah. Ado masalah lambuang tu. Lamah tu nyo nak, kadang lambuang tu patang ko, eh. Urang sumando minantu, eh, tu. Laki dia, eh. Dia kata mau pulang langsuang, eh, ditulih, eh. Ah, lambuang kecek sakik dia kata talok rubek je dah. Iyo. Mau rumah sakik gadang dia datang, talok dia dah. Ado pe wale dia, minantu ko, si Dona namo e. Ah, nomor HP tu ado di sana tu. Ah, kecek. Ah, lo. Yo, ya, di ma ya, kecek, rumah, cek. Awak kingking kini, kecek. Dongkek laki tu. Oh, ya, tigo kali uik bana, baliak lah jatah liak. Man tu, ah. Tu cak ni. Tigo kali uik, normal sehat. Talah baliak, talah pai dia kata, lah, ya, lah nasi dia kata. Awak lambuang tu, awak pernah sakik mah, lambuang tu sakik mah. Sakik mah ya lambuang pernah dah. Kalau lambuang sehari nya, kok mah tu mau pauik wa tadi ya, tu lambuang. Urang kadang pauik urang di uik, eh. Ko yo li pauik li ancak naiak, eh, dia li pandai nak baa doh. Nak pandai amah usia panjang awak guno di urang, bae capek ngilu pauik tu deh. Kalau amah usia kan, berdia di urang deh. Urang sembarang uik je deh. Duo, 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 nah. Habis sana kan, anu, nah. Awak tak kira manang palitak tu gulo. Urang kalau gulo, palitak. Gulo ko ancak di uik, kan. Menurut sabila gulo, kan. Oh, papaso urang peki gulo. Pilih sungguah, eh, kecek. Sehat je nyo, eh, cak. Tapi palua sudah buik ko, tan palua tan capek kalua, eh. Ah, jalan lah pagi ndak picayo. Ndak mancobek palua tu deh ko, sudah buik. Nyo pupuri palua tu lapeh deh liak. Awak ado buik anak awak suruah buik, awak mah ganti maja mabuik. Tapi pandai. Nak ka mampek pandai mabuik. Kaji namo tanyo, balo cak mabuik. Bisa lah. Nyo, buik aja mah kaji nak. Kalau yo awak tu ado caro yo. Cek dia. Ha, ha. Ha, tu nah, pamotong tu ko. Ha, tu. Kalau urang ndak tahan, ya, tapatiang pinggul gitu. Nah, udah lah, lah jalan udah. Aduh, sakik nah, ndak bara sakik lah dulu, iyo. Bah, cincin tu tak ado, nah, ya. Kau paruik tu. Kau paruik. Nah. Tu paruik tu baa usus samo lo, ndak anu nah, ndak bangkak-bangkak nah lah muka tu. Nan babangkak tu tinjek pinggul urang tadi, tinjek. Mun awak singo, den janjaknyo tangan awak sisil tu nyo, awak pelok pulo. Den janjaknyo. Ah, hancik lu ya, hancik lu ya. Mai awak nyo, ndak ado kuaik doh. Ah, tu tu cek. Awak. Iyo, lah bana. Cuma awak lah lambek nyo, dek sakik urang lah. Iyo, nak kena jarang awak tu. Iyo, cari li awak ya. Wah, kapai awak. Salah liak tu, benda. Sakiknyo dan damam tu. Nah, anu, eh. Barek baliak ko pagi tu deh, badan ko ndak sehat tu barek baliak. Ko nan tak dingin tu ko. Kapelu tu pulang tu ko. Padahal ka paningin lah tu, awak ni ko yo paningin eh. Ndak tahan eh dingin tu yo tu. Kau hujan jauh ini tenang nak. Sampai lain lah banjir lah. Banyak banjir. Lah banyak banjir. Iya lah. Pakai bot dia lah. Iyo, salamo tu hujan. 6 jam hujan. Itu batang aia tu kau bedo ado teh hujan. Wah, tinggi aia tu tadi mau jejak ado lah sore. Ini deh teh no lebih jam kalam lagi mah. Itu lah awal aja. Tunjuk ke buah deh. Ari ma kalua batang aia, ari ma anu itu, pambuang. Lauik, lauik. Lauik, eh. Lauik aja, lauik. Ndak bola, eh, bola. Sajam bajalan. Lauik. Di Maluku tu, muka datang dulu kan, di Maluku. Sajam joto, eh. Apa ni? Sakik tu. Baru tu ada dah. Ha, jangan lena. Ya. Nah, kuat dah. Nah, ini. Nah, kuat, kuat. Nah, kuat, kuat. Nah, selo lah. Oi. Silo. Yo, tu ambiang kalau. Dek jalan eh, Nawawi tu kena nak. Jalan eh, lambek lah, bismillah. Bismillahirrahmanirrahim. Saya Allah. Allah. Pik, bawa, Pik. Urang, Pik. Betul, urang nah. Pado urang ndak cerah jan. Sehat sikit, semangat sikit. Mana? Ni ya. Belajar ilmu urut nak tu boleh kah? Boleh? Di rumah ado nan manangkok. Oh, gue meh, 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 meh. Lah, tadi jo kecek, eh. Bapanek ke ko meh? Tak. Tak. Wah, kaji tak dak ko. Tak, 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 tak. Eh, lek. Apo? Yo takuik mangaluak kanai uruiknyo, nyo kadang karak ko makaring lamak dek inilah, urut tradisional. Kita beurut malam ni. Urut capek namanya, urut sanang. Iyo. Urut ubek, iyo lo. Ada ni pacik dari kampung. Oke, guys, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.